Mbuo mienh muoz, hnangv da'beiv mbuo buatc taux janx-zaqc bieqc mbuo nyei biauv daaih nitv mbuo nyei ga'naaiv nor, nyungc mbuo oix zuqc mingh mbuox ziangh laangz mienh daaih dangv jienv, zorqv daaih mborqv fai se. Mv baac aeqv, mbuo mv hiuv duqv m'dauh janx-zaqc naaic, ninh nyei biauv wuov maaih dauh auv hopv dauh gu'nguaaz faix nyei, yietc binc yiem ngorc, yietc binc nyiemv. Baengh orn taux mbuo yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi yie gorngv diuh loz-hnoi laengz janx-zaqc zoux gu'nguaaz dorn nyei gouv. Loz-hnoi naaic maaih norm laangz, maaih ziouv mienh. Ziouv mienh naaic se yaac butv zoih nyei. Maaih dauh ong ninh maaih buo muoz gu'nguaaz dorn. M'deix buo dauh gu'nguaaz dorn naaic yaac dongh heuv. La'buo ziex muoz naaic se yaac daaih hor hor nor nor nyei yiem hnangv. Zoux gau naaic taux hnoi naaic domh hnyangx muonz, la'buo mbetc jienv jiex hnyangx oc. Mbetc duqv ndongc haaix nyei nzaaih, mbetc duqv ndongc haaix nyei nauc nyitc aqv. M'ndau laangz naaic huox huov yaac m'daaih hnangv huox huov nor, mbetc jiex hnyangx ndongc haaix nyei nauc nyitc. Gu'nguaaz faix wuov buoqv wuov daaih duqv zuqv lui-houx siang, duqv domh mienh maaiz haaix nziaauc nyei ga'naaiv bun ninh mbuo longc ndongc haaix nyei camv. Huox huov hnangv huox huov nor, daaih jiex hnyangx dungx ndongc haaix nyei hlo aac. Daaih jai haaix nyungc yaac m'daaih orv se m'daaih nzangh nzangh nyei nyanc mv hingh hopv mv ziex nor. Gong-bou leih dauh naaic yaac m'daaih guangc njiec nzengc aqv. La'buo yaac m'daaih huox huov zuqc mbetc jiex hnyangx, nyanc hnyangx ndongc haaix nyei njien-youh baengh orn daaih. M'ndau laangz naaic se maaih huov mienh, la'buo i hmuangv yungz duqv dauh gu'nguaaz faix nyei. M'dauh gu'nguaaz naaic duqv i biaa hnyangx wuov hoc aqv. Mv baac aeqv, m'deix i hmuangv naaic gengh se lueic haic uv. Lungh hnoi naaic daaih lueic mv mingh zoux gong. Ziangh hnoi yiem nziaauc, ziangh hnoi bueix hnangv. Jai yaac lueic mv uix norm, dungz yaac lueic mv uix dauh aac. Haaix naaiv yaac m'daaih mv maaih haaix naaiv nyei. Zoux gau naaic se jiex hnyangx aqv. Mienh jiex hnyangx yaac mbetc duqv nor deix nauc nyitc, yaac mv nor deix njien-youh aac. Huox huov hnangv huox huov nor mbetc nyanc mbetc hopv, m'daaih mbuox doic mingh hopv diuv mbiouh mbiouh nyei ndongc haaix nyei nauc nyitc. Maaih m'huov i hmuangv naaic se la'buo yaac lueic mv zoux gong, lueic mv uix jai uix dungz naaic mv maaih haaix nyungc jiex hnyangx. Ndau laangz mienh naaic la'buo buatc mv deix i hmuangv naaiv lueic daaih, la'buo zuqc yaac m'daaih mv mbuox mingh jauv la'buo nyanc hnyangx aqv. O, zoux gau taux hnoi naaic, gengh se haiz jopc duqv kouv haic nyei. Liemh norm hueiv yaac mv maaih zouv aqv. Ndaamv muonz lorqc, auv daaih hopv jienv ga'sie, hopv jienv guaax wuov ndau nyiemv, hnyouv sie haic nyei ngaih mv duqv. O, dauh meih jangc dorn naaic ninh hnamv daaih se korv-lienh ninh nyei auv, korv-lienh ninh nyei gu'nguaaz haic. Naaiv nyei oix zuqc mingh nipc taux duqv norm jai daaih, dorh nzuonx daaih hiangv daaih zouv bun ninh nyei auv jauv gu'nguaaz nyanc hnangv nor. M'dauh mienh jangc dorn naaic ninh se mingh cienh naaic laangz loh. Mingh cienh taux huaav a'jang gorngv ndaangc wuov, wuov huov mienh wuov maaih dauh ong jauv buo dauh gu'nguaaz dorn hlo nzengc aqv wuov. Taux naaic se buatc huov mienh naaic yiem naaic zingx zingx mbenc nyanc hnyangx ndongc haaix nyei njien-youh. Aeqv, m'dauh zoux zaqc dorn naaic ninh yaac buatc mienh camv haic nyei, ninh mv gamh nimc, ninh hnamv bieqc ndau jai-zeix naaic mingh bingx jienv. zuov a'hitv deix la'buo njormh nzengc ninh cingx zorqv nor, ninh cingx daaih nipc jai nor. O, ninh nyorng bieqc norm jaax-zeix mingh aqv. Mingh bingx jienv naaic ninh mv hiuv duqv naaic, m'dauh biauv-ziouv naaic m'dauh ong yaac m'daaih buatc jienv nyei. M'dauh janx-zaqc ziangh haaix taux, haaix norm ziangh hoc bieqc naaic jaax-zeix naaic ninh daaih buatc jienv nyei oc. Mv baac ninh yaac mv gorngv haaix naaiv nyei. Ninh zuov ninh nyei dorn mbuo mbenc hiaangx nzoih nzengc mingh. Diemv daaih peux buonv blingv blangv nyei mbui aqv. Taux ziangh hoc mbenc jienv dieh faaux mingh nyanc hnaangx, m'dauh ong zorqv zouc daaih nanv jienv yaac aengx an zouc njiec naaic dieh mingh, ninh cingx daaih gorngv, Aav, mbuo i buo muoz dorn aah, gengh haiz korv-lienh meih nyei gorx hlo haic oc. Yietc gau naaic aa gorx mbuo yungz duqv ninh cuotv seix daaih, mv gaengh hlo camv maiv yaac mbuo naaiv jopc kouv ga'naanh haic, mv maaih haaix nyungc uix ninh. Dorh mv jiex yaac dorh ninh mingh horpc bun wuov ndau laangz mienh mingh. Ih hnoi naaiv ninh yaac se jopc daaih ninh mv maaih haaix nyungc nyanc. Ninh hnamv oix nzuonx mbuo naaiv mv baac aeqv, nzuonx gau ninh yaac mv gamh bieqc biauv nor. Ninh nyei i buo dauh dorn zungv gorngv wuov, Gorx aac, wuov yie mbuo nyei gorx hlo yiem haaix ndau? Njongh heuc ninh bieqc biauv aqv, korv-lienh haic nyei nor. Ninh gorngv ga'sie naaic ninh m'daaih ga'nziex mv bieqc biauv. Ninh nzuonx taux ndau gaengh kouv-lauh naaic ninh yaac gamh nziex mv bieqc biauv, ninh bieqc ndau jaax-zeix mingh bingx jienv ndau jaax-zeix naaic nor. O, nduov ninh nyei i buo dauh dorn gan jienv doic naaic cuotv mingh heuc ninh nyei gorx hlo nzuonx biauv maah. Cuotv naaic se i buo muoz naaic m'daaih gengh longx gau aqv. Kuaaiv jaax-zeix daaih gengh se buatc ninh nyei gorx, buatc m'daaih janx-zaqc dorn naaic zueiz ngormv jienv naaic gu'nyuoz jaax-zeix njuonv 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 wuov. Zuqc deix lui-houx aeqv, gengh youc nor deix loz mbiev jienv mbe-nyaac. La'buo i buo muoz dorn naaic daaih bieqc mingh daaih nanv jienv ninh nyei gorx ken. Gorx aac, mv dungx yiem naaiv geh zien haic. Korv-lienh meih haic nyei naaic, nzuonx taux naaiv yaac mv ga'nziex mv bieqc biauv. Njongc ganh sic bieqc biauv daaih nyanc hnaangx aqv nor. O, dauh janx-zaqc dorn naaiv daaih hnamv hnamv mv cuotv. Naaic mv buov duqv naaic se liemh zeih oix la'buo heuc yie zoux gorx hnangv nor deix heuc duqv ndongc naaic nyei longx ni nor. Mv baac ninh daaih mv duqv gorngv haaix nyungc lorqc. M'deix i buo muoz dorn naaic daaih ndongc haaix nyei siepv daaih tor jienv ninh bieqc mv biauv daaih, heuc ninh mingh nzauh nzengc buoz-zaux aeqv, faaux dieh jauv la'buo nyanc hnaangx aqv. Ninh saauc faaux dieh daaih zueiz jienv mv gaengh nyanc hnaangx aqv. M'dauh ong nqoi nzuih gorngv lorqc, Dorn aac, meih oix zuqc tong ganh guangc zuiz bun aa gorx. Yietc gau meih faix naaic aa gorx mbuo jopc daaih, aa gorx mbuo dorh mv jiex meih cingx daaih dorh meih mingh horpc bun mienh hnangv. Mv hiuv duqv aeqv, ih zanc meih mingh taux mienh gan mienh yiem jienv, zungv yaac m'daaih nor deix jopc kouv, meih cingx daaih zuqc nor deix doh naatc hnangv naaic deix nyei kouv oc. Korv-lienh meih haic nyei, taux naaiv se yiem naaiv maanc nyanc hnaangx, nyanc biouv hnaangx se mangc gaax qiemx duqv zuqc haaix nyungc, mv maaih nyanc hnaangx, mv maaih nyanc jiex hiaangx nor, se zorqv deix aa gorx mbuo nyei heuc meih nyei youz mbuo bun deix dorh jienv nzuonx mingh, bun meih nyei auv-jueiv mbuo nyanc jiex hiaangx nor. M'dauh dorn ninh haiz biauv-ziouv ong gorngv hnangv naaic aqv. O, ninh daaih gan jienv daaih biauv-ziouv ong nyei waac aqv. Ninh zuqc yaac mv gorngv haaix nyungc waac camv lorqc mv baac aeqv, nyanc nyanc ga'hnaangx ninh yaac daaih gorngv se nyungc, ninh nyei biauv se gengh se yiem gau yaac daaih jopc kouv haic, ga'naanh haic nyei, mv maaih haaix nyungc jiex hiaangx. Auv-jueiv daaih zungv mv maaih haaix naaiv nyanc jiex hiaangx, yiem kouv nyei, doh naatc nyei nor. O, ninh youz mbuo gengh se korv-lienh gau. La'buo daaih zorqv diuh zorqv hnaangx bun naaic, zorqv orv daaih bun ninh nyei gorx naaic, juangc jienv naaic die daaih njapv orv bun ninh gorx nyanc camv nyei. Heuc ninh gorx maaih maaic nyanc biouv nyei nor. Mv dungx nzauh heix, hitv dangh nyanc biouv hnaangx la'buo m'daaih fungx jienv ninh nyei gorx nzuonx mangc gaax. La'buo m'daaih bun deix orv bun hueiv haaix nyungc dorh jienv mingh nyanc hnaangx, nyanc jiex hiaangx nor. Cingx daaih nor deix yiem naaic nyanc baac hnaangx mingh aeqv, ninh mbuo i buo muoz dorn naaic, maaih deix zorqv hueiv, maaih deix zorqv orv. Dungz orv jiex nyei orv yaac m'daaih maaih. O, ndau wuov buoqv laaih coix wuov lo haaix daaih bun camv nyei. Zorqv daaih jaa jienv maaz-dorc, longc maaz tor jienv. I buo muoz daaih yietc dauh gih dauh maaz, aengx ken dauh maaz daaih bun ninh nyei gorx gih jienv. Heuc ninh nyei gorx dorh jienv jauv. Ninh gorx mingh ndaangc la'buo nqa'haav. Mingh loh, hungx jienv huaav ninh gorx mbuo nyei biauv wuov mingh. Mingh taux biauv naaic se dauh dorn naaic heuc ninh nyei auv kuaaiv gaengh daaih. Ninh auv daaih liemh zeih i naaic se buatc haaix ndau duqv buo dauh mienh jangc dorn, ziangh duqv ndongc haaix nyei longx aac, gan jienv ninh nyei nqox daaih naaic, youc gih jienv maaz, tor jienv haaix naaiv daaih naaic ndongc naaic nyei camv nor. Ninh daaih mv gamh ga'lo aqv. M'deix buo muoz dorn naaic njiec daaih se gengh yietc joux nyaam i joux nyaam heuc duqv ndongc haaix nyei longx. La'buo tengx buo maaz-dorc daaih bienh bienh buoqv diuv orv hueiv la'haaix lai la'haaix, dorh bieqc nzengc m'dauh janx-zaqc dorn mbuo nyei biauv nzengc daaih ndui jienv wuov ndau. O, gorx mbuo nyaam mbuo, gunv maanc baengh orn jiex hiaangx oc, mv dungx nzauh heix camv. Nqaang hnoi jiex liuz hiaangx wuov, mangc gaax qiemx zuqc haaix nyungc aeqv, gunv mingh wuov huaav youz mbuo nyei biauv wuov zorqv oc, mv dungx nzauh heix nor. Bieqc naaic biauv mingh aeqv, da'hnangv la'buo ganh nyei biauv nor. Zorqv m'buoqv ga'naaiv an an longx yiem naaic gorngv gorngv dangh waac nor mv lauh camv aqv. La'buo ga'sen nyungc la'buo yietc nzuonx aqv. Domh hiaangx muonz la'buo daaih oix zuqc nzuonx biauv mingh jiex hiaangx. Gorngv baac an deix buo muoz dorn yaac m'daaih gih jienv la'buo nyei maaz nzuonx aqv. Yiem naaic daaih se lauh mv lauh la'buo yaac aengx mingh m'dauh janx-zaqc dorn naaiv mingh nyei, ninh nyei biauv naaic mingh nziaauc gorngv waac mangc ninh nyei gorx nor. Lauh mv lauh yaac oix dorh nyungc wuov nyungc mingh bun ninh gorx, bun ninh nyaam mbuo. Maaih daaih janx-zaqc dorn naaic se ninh yaac m'daaih lauh mv lauh ninh zungv yaac daaih mv huaav ninh nyei gorx ninh nyei youz mbuo naaic, daaih naaic nziaauc nyanc hnaangx hopv diuv. Qiemx zuqc haaix nyungc aqv, ninh yaac m'daaih daaih zorqv aqv. O, zoux gau se m'dauh janx-zaqc dorn naaic se duqv ninh youz mbuo tengx jienv. Ninh yaac m'daaih jienh zoux nyanc zoux hopv aqv. Gunv zoux gunv benx jienv daaih. Ndaangc wuov se ba'laqc jomc haic. Ninh mbuo hnamv daaih nzauh haic, ninh mbuo mv maaih hen hnyouv. Youc si nzauh aqv, youc si mv maaih hnyouv zoux gong cingx daaih nor deix jomc hnangv. Ih zanc naaiv duqv ninh youz mbuo tengx jienv, ninh mbuo yaac m'daaih nor deix jienh cingx mingh zoux gong maaic gong naaiv haaix. Ninh youz mbuo bun naaic buoqv zorng-jaax, bun nyanc bun hopv naaiv haaix. Zoux gau ninh mbuo se daaih gunv zoux yaac daaih benx jienv maah. Doix duqv njiec ndau hiaangx bung mienh muoz aqv. Zoux duqv biauv longx nyei yiem jienv. Zoux gau duqv buo hiaangx, mv dauh guaax naaiv yaac hlo deix duqv siec hietc hiaangx loh. Ninh zuqc yaac mv nzauh heix camv. Maaih zinh maaih nyaanh maaiz lui-houx longx bun guaax zuqv, maaiz lui-houx longx bun auv zuqv nyei naaiv hitv naaiv. Zoux gau naaic se maaih hnoi m'dauh ong naaic ninh heuc m'dauh janx-zaqc dorn mingh buangh ninh gorngv waac lengh. Dauh ong naaic ninh heuc m'dauh dorn mingh taux, ninh gorngv mbuox m'dauh dorn, Dorn aac, yie gox aqv. Yie gorngv mbuox meih, ndaangc wuov se meih daaih zoux zaqc naaic yiem daaih buatc jienv meih nyei Yie buatc jienv meih bieqc daaih bingx jienv bieqc jaax zeix mingh bingx. Mv baac aeqv, yie yaac mv gaamv gorngv meih zoux janx-zaqc. Yie gorngv meih zoux janx-zaqc nor, mv nyei dorn mbuo la'buo ndongc haaix nyei longx, mv baac aeqv, la'buo mv haih tengx janx-zaqc lorqc. La'buo mv haih njoux janx-zaqc lorqc. Yie hnamv daaih se meih daaih zoux zaqc naaic, domh hnyangx muonz aqv, meih zungv daaih zoux zaqc. Yie hnamv daaih se yie hiuv duqv meih nyei biauv maaih kuonx naanh haic nyei. Ndongc haaix mv baac mv maaih nyanc mv maaih hopv. Yie korv-lienh haic nyei. Yie oix tengx meih, yie cingx daaih gorngv nduov nyei dorn mbuo. Meih naaic se mv nyei dorn-hlo nor, nduov la'buo hnangv naaic. Ih zanc se zungv daaih tengx duqv meih benx mienh deix aqv. Yie yaac gox loh, mv bei duqv aqv. Haaix zanc haaix norm ziangh hoc nzuonx deic-bung yaac mv bei. Yie gorngv mbuox meih hnangv naaiv, dorn aah, zuov yie nzuonx deic-bung mingh nor, wuov norm ziangh hoc aeqv, meih mv dungx daaih naaiv aqv oc. Yie yiem jienv nor se meih nyei youz mbuo yaac hnamv meih nyei, tengx meih nyei. Zuov yie nzuonx deic-bung mingh norm ziangh hoc wuov, meih daaih naaiv nziex la'buo mv nangc hnamv meih mv bei, la'buo mv nangc tengx meih mv bei. Ih zanc naaiv se yie liouh duqv nzong lingh nor, wuov maengx bung wuov, yie huaav jauv-hlen wuov, yiem daaih mbuox meih nyei youz mbuo ndaangc nzengc aqv. Ih norm ziangh hoc naaiv meih se mangc jienv m'nzong lingh zoux nyanc zoux hopv wuov, yaac mv jangv camv mv baac aeqv, zoux daaih m'daaih hiaangx dong zinv liangc gaux mbuo nyanc nzengc hnangv, mv nzauh heix nor. M'daaih janx-zaqc dorn naaic ninh haiz gorngv hnangv naaic aeqv, o, ninh se gengh haiz heuc mun. Laengz zingh m'dauh ong camv haic maah. Ninh se gorngv, o, nyungc gengh se laengz zingh gorx camv haic nyei. Ninh gorngv mbuox ninh nyei gorx se yaac gox aqv, mv baac aeqv, gunv mangc liouh longx qaqv leic. Gunv liangc se mv maaih duqv nor deix nzauh camv cung nor. Yiem naaic liuz se ninh daaih nzuonx aqv loh. Nzuonx ninh nyei biauv daaih se liepc dingc heuc zoux nyanc zoux hopv hnangv. Haiz mienh tengx duqv ndongc naaic nyei se daaih mv maaih gorngv haaix nyungc en zingh yaac m'daaih gauh hlo jiex naaic aqv. Mv nzunc siangx nzuonx daaih naaiv la'buo i hmuangv daaih hiaangx dong daaih nor deix mangc jienv m'nzong lingh zoux. Yiem hnoi ninh nzuonx daaih naaic se hnoi-hnoi ninh zungv daaih nor deix mingh wuov ndiev suang mingh mborqv mbiauz, mingh mbatc mbiauz lo haaix. Yaac zorqv duqv mbiauz camv nyei haaix zanc mv baac yiem naaic daaih se yaac ninh zorqv duqv mbiauz daaih ninh yaac haaix hnoi ninh yaac m'daaih dongh wuov ninh lungh muonz ninh ginv hlo daaih yietv wuov dauh mbiauz, ninh zorqv daaih wuov deix wuov, ninh ginv hlo daaih yietv wuov dauh wuov, dorh nzuonx huaav ninh nyei gorx ninh nyei youz mbuo nyei biauv gaengh ndaangc naaic. La'buo nyei gaengh ndaangc naaic haaix zanc zuqc an norm jui nor. M'dauh dorn naaic muonz-muonz ninh zuqc oix zuqc dorh dauh mbiauz mingh an jienv naaic jui. Ninh nyei gorx nor yaac m'daaih hiuv duqv m'daaih janx-zaqc dorn dorh bun ninh mbuo nyei lorqc, mv baac ninh yaac mv gorngv. Ninh youz mbuo se nyungc mv hiuv. Ninh youz mbuo daaih hnamv mv cuotv haaix ndau, haaix dauh kungx nor dorh mbiauz bun ninh mbuo nyanc hnangv nor. Zoux gau naaic se mv lauh camv, m'ndau laangz naaic maaih dauh mienh jangc dorn. Dauh mienh jangc dorn naaic ninh ganh nzorng ninh youz mbuo m'biauv mienh. Ninh ganh nouz ninh youz mbuo m'biauv mienh oc. Dauh mienh jangc dorn naaic ninh se hnamv oix dorh zuiz mingh bun m'biauv mienh ndaam, hnamv zoux hoic m'biauv mienh nor. Maaih muonz naaic se ninh mborqv dauh mienh daic mingh, dorh mingh an jienv huaav m'dauh ong mbuo nyei gaengh ndaangc naaic maaih norm jui naaic. Norm jui naaic se hlo nyei lorqc. Ndau laangz dauh mienh jangc mienh naaic se mborqv dauh janx-daic daaih dapv jienv norm jui liuz aeqv, zorqv siang daaih gomv jienv naaic jui nzuih. Ninh cingx daaih mingh mbuox laangh ziouv dorh jienv hungh baeng, gorngv se mv huo mienh naaiv daix mienh oc. Daaih yietc nziouv njang ndorm oix zuqc daaih nziouv nyei daaih naaic zorqv. Zorqv mv huo mienh naaiv, mv deix ziex muoz dorn naaiv dorh mingh wuotc zuiz aqv. Mv deix ziex muoz dorn naaic daix mienh daic nyei aqv nor. Ndorm naaic se deix hungh baeng daaih yietc nziouv gan jienv laangh ziouv daaih taux daaih zorqv deix i buo muoz dorn ndoh jienv. Gorngv se deix i buo muoz dorn naaic daix mienh. Deix i buo muoz dorn gorngv wuov yie mbuo fu'jueiv daix mienh laeh, yie mbuo deix yiem longx, yie mbuo yaac mv mingh haaix ndau. O, deix hungh baeng nyei muangx jienv wuov ndau laangz wuov dauh mienh jangc dorn nyei waac. Mbuo daix mienh nyei aqv, mbuo dapv jienv ndau jui naaiv. Mbuo koi ndau nor jui, ndau gaengh ndaangc nor jui naaic mangc daaih hiuv aqv nor. Mingh koi naaic gaengh ndaangc aeqv, norm jui se yaac daaih heuc heuc njang. Buatc ndoqc dauh mbiauz yiem jienv naaic gu'nyuoz hnangv lorqc. Dauh mbiauz daaih yaac mv gaengh daic ziangh oc, tin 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 naaic. M'daaih hungh baeng se lorz mv duqv mienh, lorz mv buatc janx-daic haaix ndau, la'buo yaac m'daaih noic mv duqv aeqv, cingx daaih jaiv m'daaih i buo muoz daaih. Jaiv nduqc m'daaih i buo muoz daaih, la'buo yaac nzuonx mi'aqv. M'muonz naaic se m'daaih janx-zaqc dorn naaic ninh dorh mbiauz mingh an norm jui bun ninh nyei gorx, bun ninh nyei youz mbuo nyanc nor. Taux naaic ninh kuaaiv jui daaih yaac buatc m'daaih janx-daic yiem jienv naaic gu'nyuoz jui lorqc. Ei, ninh hnamv daaih nyungc mienh zoux hoic ninh nyei youz, ninh nyei gorx mbuo aqv nor. Ninh cingx daaih zorqv m'daaih janx-daic cuotv daaih, zorqv mbiauz yaac an jienv nor jui aqv. O, daaih ninh ganh nyiex jienv dauh janx-daic naaiv, dorh mingh wuov jiex gemh ndongc haaix nyei go mingh biopv jienv. Weic hnangv naaic ga'hnangv hnoi hungh baeng daaih taux naaic yaac lorz mv buatc m'daaih janx-daic hnangv naaic aqv. Ndau laangz dauh dorn naaic hoic m'biauv mienh mv baac yaac hoic mv zuqc. Da'bangc se maaih m'dauh janx-zaqc dorn njoux cuotv daaih. M'dauh ong nyei buo muoz dorn naaic la'buo haiz m'deix hungh baeng daaih naaiv zoux hoic la'buo, zoux waaiv la'buo, la'buo hnamv mv cuotv bun mv sung daaih longc. La'buo hnamv daaih naaic se ndongc haaix mv baac aeqv, guv liangc ninh nyei gorx dorh mbiauz mingh an naaic bun ninh mbuo nyanc aeqv, ninh gorx hiuv nyei nor. La'buo hnamv hnangv naaic, la'buo cingx daaih i buo muoz dorn gan jienv doic mingh huaav mingh buangh ninh nyei gorx. Naaic ninh nyei gorx maah, ninh gorx cingx daaih gorngv, Ov, naaic zeiz nyei, a'hmuangx yie dorh mbiauz bun mbuo nyanc. Yie buatc maaih dauh janx-daic yiem jienv naaic jui. Yie hnamv daaih nyungc se ndongc haaix mienh dorh mingh naaic waaiv mbuo aqv. Yie cingx daaih bingx jienv dorh mingh biopv nyei lorqc. Da'faanh naaiv mienh hoic mv zuqc mbuo daaih longx aqv. Mbuo duqv yiem longx, njien-youh baengh orn se mv zuqc nzauh camv aqv nor. Ov, deix i buo muoz se gengh laengz zingh ninh nyei gorx camv haic ov. Ninh nyei gorx njoux duqv la'buo cuotv daaih se laengz zingh camv haic nyei. Yiem naaic daaih se zuqc daaih aengx ninh youz mbuo hnoi-hnoi lauh mv lauh, yietc dorh naaiv dorh wuov daaih bun ninh gorx. Ninh youz mbuo naaic gaax ninh gorx duqv lauh deix mv buatc mingh ninh mbuo wuov. Haaix zanc yaac dorh mbiauz bun ninh mbuo nyei, yaac mv buatc bieqc biauv nziaauc gorngv waac lo haaix nor. Heuc ninh gorx mv dungx simv ninh mbuo. Yiem ih nzutc siangx naaiv mingh aeqv, heuc ninh nyei gorx mingh taux wuov nor oix zuqc bieqc biauv jauv la'buo nziaauc. Mv dungx se mingh taux yaac aengx bingx jienv nzuonx. Yiem naaiv daaih gorngv liuz se yaac m'daaih i buo biei muoz naaiv longx gau loh. Ninh gorx se haaix zanc yaac m'daaih lauh mv lauh mingh la'buo wuov jauv la'buo nziaauc. Mv hnangv ndaangc wuov nor oix zuqc simv aqv. Naaic se la'buo yaac la'sic hnamv jaax cung aqv. Ninh youz mbuo yaac m'daaih hnamv ninh gorx, ninh gorx yaac oix korv-lienh ninh youz mbuo. Laanh tengx laanh, laanh nzie jienv laanh yiem hnangv. Ndongc haaix nyei horh norh, ndongc haaix nyei njien-youh baengh orn dangh. M'dauh ong buatc ninh dorn mbuo nyei hnyouv hnangv naaic longx, ninh zungv daaih gorngv mbuox ninh nyei m'dauh janx-zaqc dorn aeqv, Aav, hnangv naaic se meih mv zuqc simv aqv. Yiem naaiv daaih se meih gunv daaih hnangv ndaangc wuov nor, bieqc cuotv longx nyei daaih duqv nyei. Ih zanc naaic ninh mbuo daaih la'sic hnamv meih aqv. Meih zuqc yaac m'daaih nzengc hnyouv tengx ninh mbuo. M'daaih hnangv duqv naaic longx hnangv. Cien dorn cien jueiv maaih deix nyei mienh wuov horpc mv ndongc naaic longx nor. Yiem naaic daaih liuz wuov se hoqc nqaang naaiv ninh mbuo yaac m'daaih aengx gauh longx ndaangc wuov faaux mingh, aengx gauh hnamv doic ndaangc wuov faaux mingh. Mv lauh camv maiv ninh mbuo yaac aengx oix gapv doic, juangc dieh nyanc hnaangx ndongc haaix nyei nauc nyitc ndongc haaix nyei njien-youh hnangv. Gan naaic daaih se mv huaav mv dauh mienh jangc dorn naaiv yaac nzorng ninh mbuo m'deix buo muoz dorn. Mv baac aeqv, buatc ninh mbuo aengx duqv mv dauh janx-zaqc dorn daaih juangc jienv. O, ninh mbuo naaic se i bi muoz dorn yaac nor deix dongh heuv aac, nor deix horh nor aac, ninh daaih hnamv daaih oix hoic zungv haih hoic duqv aqv. Yiem naaic daaih ninh mv gamh mingh hoic mv huov mienh nyei maah. Ninh daaih guangc buoz-zaux nyei, mv gamh mingh hoic nyei. Buatc mv deix i buo bi muoz naaiv, ninh mbuo huaang doic horh nor, kuh yiem kuh nyanc haic nyei. Ninh daaih nor deix mangc korv-fiqv hnangv, zuqc yaac m'daaih noic mv duqv aqv. Nor deix jiex ziangh hoc hnangv. Gorngv taux da'nyeic diuh, loz-hnoi naaic maaih ziouv mienh, maaih i hmuangv mienh ninh mbuo yungz duqv dauh dorn. Ninh mbuo yaac gengh hnamv mv dauh dorn haic nyei. I hmuangv se daaih piun-piun piun-piun, dorh duqv mv dauh dorn ndongc haaix nyei longx. Cong-faix bun mv dauh dorn naaiv doqc sou, doqc taux hlo benx houh saeng dorn aqv. Doqc gau se doqc nzengc sou, doqc buangv sou aqv loh. Mv deix i hmuangv naaiv ninh mbuo yaac se daaih zuqc yaac mv butv zoih, zuqc yaac mv baac laac nor jopc, baengh baengh jiex duqv nyei. Ninh mbuo nyei dorn naaic doqc buangv sou aqv, ninh mbuo oix zuqc bun ninh mbuo nyei dorn mingh wuov jiex hungh diex nyei dorngx wuov, buangh hungh diex, bun hungh diex seix hnyouv ninh mbuo ginv cuotv daaih zoux jien nor hoc aqv. Norm ziangh hoc naaic ninh mbuo i hmuangv maaic deix jai maaic deix dungz nor, cingx daaih duqv deix nyaanh camv deix nyei, bun ninh nyei dorn dorh jienv cuotv jauv mingh longc. Ninh dorn naaic se daaih mbenc jienv mingh jiex mingh buangh hungh diex seix hnyouv loh. Hnoi naaic ninh mbenc jienv se mingh, zipv jienv ninh nyei gorx ninh nyei maa nyei nyaanh dorh jienv gan jienv sin mingh aqv. Mingh gau taux ndaamv-jauv naaic, buatc maaih diuh ndaaih hlo nyei jangv nyei, oix zuqc nzaeng jienv nzangv jiex ndaaih. Ninh cingx daaih cingv duqv nor nzangv daaih tor jienv ninh jiex. Jiex taux naaic ndaaih mbu'ndongx aeqv, gengh yaac aengx buangh zuqc nor nzangv. Nor nzangv naaic maaih dauh ong nzaeng jienv nor nzangv tor yietc nzangv doqc aac. Tor jienv deix doqc dorh mingh huaav hei mingh maaic nor. M'dauh dorn naaic ninh mangc mangc deix doqc ninh buatc korv-lienh nyei. Ninh naaic gaax m'dauh ong hnangv haaix nor maaic nor. Dauh ong naaic gorngv, Naaic se yietc norm aeqv, yietc kuaaiv nyaanh aeqv, baav lienh se 50 norm doqc. Longc nzengc nor m'daaih 50 kuaaiv nyaanh aqv loh nor. Dauh dorn naaic ninh gorngv, Ov, nyei, ninh buatc deix doqc naaic ninh haiz korv-lienh nyei. Ninh oix gan m'dauh ong naaiv maaiz deix doqc daaih bungx njiec m'ndau ndaaih mingh, dorh mingh maaic bun mienh nor, a'hneiv daaih mienh nyanc orv korv-lienh haic nor. Ninh lom ninh nyei deix nyaanh daaih saauv, yaac mv maaih camv lorqc, se daaih maaih 50 lengh koiv wuov hoc hnangv. Ninh zorqv duqv 50 koiv daaih gan m'dauh ong maaiz m'deix doqc mingh, zengc njiec i ziex koiv dapv jienv sin. Ninh maaiz duqv m'deix doqc daaih, ninh daaih horpc m'deix doqc naaiv zuqc norm zuqc norm bungx njiec naaic suang, bungx njiec naaic ndaaih mingh mv maaih. Ov, deix doqc naaic se duqv bungx njiec naaic ndaaih mingh aqv. Buatc ninh mbuo daaih a'heiv gau, youh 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 nyei mingh aqv. M'dauh dorn naaic ninh zorqv m'deix doqc naaic bungx njiec ga'ndiev ndaaih mingh, ninh se haiz ninh nyei heuc yaac kuh yiem oc. Haiz heuc zuqc haiz heng heuc fong nzengc mingh. Ninh hnamv daaih se ninh njoux duqv doqc, fiou duqv yietc norm yiem gong longx nyei nor. Liuz mv baac ninh se mv nzunc naaiv yaac mv maaih zinh nyaanh gaux longc aqv loh. Cuotv jauv longc zinh longc nyaanh naaic se daaih zanv jienv hnangv. Maaiz deix baav ga'naaiv zanc la'haaix nyanc. Cuotv ndaamv-jauv se daaih hopv wuov ndau suang nyei wuom, wuov ndau ndoqv nyei wuom, mv zuqc maaiz zinh nyaanh hopv hnangv. M'dauh dorn naaic ninh njoux duqv m'deix 50 norm doqc cuotv daaih, ninh yaac m'daaih gan jienv jauv mingh aqv. Mv baac aeqv, yiem mv huaav ninh nyei aa gorx aa maa nyei biauv wuov, m'muonz naaic duqv 50 dauh mienh jangc dorn, viv zuqv lui houx m'daaih ziangh sin huaatv jieqv tieqc nyei. Zuqv lui houx daaih naaic m'daaih longc ndie-jieqv lunh nzengc daaih hnangv oc. M'bang mienh naaic se baav lienh 50 dauh. Buatc daaih taux naaic biauv daaih heuc ninh mbuo koi gaengh. M'deix i go ong naaic koi gaengh bun ninh mbuo bieqc biauv daaih aqv. Ninh mbuo gorngv se ninh mbuo jiex jauv taux naaic, ninh mbuo tov ninh mbuo nyei m'deix i go ong bun ninh mbuo hitv dingh jiex muonz, njang hnoi ninh mbuo m'daaih aengx mangc cuotv jauv nor. Deix i go ong yaac tongx ix nyei, heuc ninh mbuo bieqc daaih bueix naaic, njang ndorm mangc daaih mingh. M'deix 50 dauh mienh naaic bieqc naaic daaih se maaih dauh zorqv duqv yietc zormx nyaanh dorh daaih bun dauh ong. O, naaiv meih nyei dorn bun yie mbuo juix nzuonx daaih bun meih aqv naaic. Ninh yiem wuov huaav naaic ninh daaih yiem longx nyei lorqc. Ninh daaih njien-youh nyei hnangv, mv zuqc nzauh heix. Zinh nyaanh naaic ninh yaac m'daaih maaih gaux longc nyei, ninh juix deix nzuonx daaih bun mbuo aa gorx aa maa mbuo longc nor. M'dauh ong ninh sung buoz zipv m'deix nyaanh daaih se gengh camv nyei. Mv baac yaac haaix jangx ndorn ndorn nor hoc, eix leiz se ziemx jiex wuom nyei. M'dauh ong naaic ninh mbuo i hmuangv mangc m'deix 50 dauh mienh naaiv se ninh mbuo yaac mv nangc maaih doic. Weic 50 dauh mienh naaic ih kaaix fih hnangv nzengc niv zuqv lui-houx daaih aqv. Ih kaaix huatv jieqv wuov hnangv. Dauh ong ninh mbuo i hmuangv gamh nziex nyei lorqc, mv baac aeqv, mangc m'deix 50 dauh mienh naaic se mangc mangc buatc ninh mbuo yaac m'daaih nor deix njiec nza'baeng jatv hnangv. Gauh ninh mbuo i gox ong zungv mv nangc ga'nziex mingh. Muonz naaic ninh mbuo daaih bueix naaic aqv. M'daaih dipc jienv ndau ting daaih huon bueix huon bueix hnangv, mienh camv daaih. Wuov ndau njongh gorn, ndau ting, wuov ndau da'nzauc gorn haaix ndau zungv bueix dauh. Bueix gau naaic, m'deix i gox ong naaic heuc m'deix mienh jauv ninh mbuo nyanc hnaangx naaic ndongc haaix heuc ninh mbuo mv nyanc hnaangx. Ninh mbuo bueix gau lungh njang, ninh mbuo cingx daaih jiez sin daaih yaac m'daaih aengx cuotv jauv mingh aqv. Maaih ninh dorn naaic se gan jienv jauv mingh, zanv jienv nyanc jienv mingh gau yaac, ninh yaac m'daaih maaih ziangx buo jiem la'haaix dangh jienv ninh nyei buoz, naaic yietc kaaix nyaanh la'haaix zoux daaih hnangv. Ninh se daaih dorh mingh tiuv duqv zinh tiuv duqv nyaanh daaih, maaiz ga'naaiv nyanc cuotv jauv. Mingh gau yaac m'daaih taux hungh diex nyei dorngx loh. Yiem naaic ziex hnoi muonz nor, hungh diex seix heuv. Houh saeng dorn mingh naaic seix heuv yaac m'daaih nor deix camv nyei. Ih zanc dauh dorn naaic ninh yaac duqv hungh diex seix gau heuv aeqv, ninh dau haaix nyungc ninh zuqc yaac m'daaih dau zeix nzengc mingh. Hungh diex zuqc yaac ginv duqv cuotv daaih bun ninh zoux jien maah. Dauh dorn yiem naaic daaih se duqv zoux jien gunv jienv la'buo nor deic-bung naaic, bun nzuonx ndau biauv faatv nyei gunv la'buo nor nquenc zaangc naaic yiem nor dorngx naaic. Ninh cingx daaih duqv nzuonx daaih jauv ninh nyei diex maac yiem biauv. Lungh hnoi ninh se mingh wuov jiex nquenc zaangc wuov mingh zoux gong, mingh zoux jien. Naaiv lungh muonz ninh yaac nzuonx biauv daaih bueix jauv diex maac yiem. Yiem gau mv lauh camv duqv 3 hiaangx aqv. Ninh nyei maa butv nor baengc daaih yaac zorc mv longx aqv. Ziangh zuqc daic mingh. Gamh dorh dorn naaic ninh gengh se nzauh ov, korv-lienh ninh nyei maa haic. Ndorm muonz nor deix nyiemv yaac haaix nyanc mv kuh. Weic ninh nyei maa naaic se ziangh yiem seix zaangc naaic ninh gengh se suatc zingh suatc leiz haic nyei mienh. Mv huon gorngv joux waac hiev, mv huon gorngv joux waac zuqc zuiz haaix dauh nyei. Zoux gau naaic, ninh nyei maa daic mingh mv lauh camv. La'buo i dorn-diex baiv jienv dieh naaic nyanc hnaangx. Nyanc gau hnaangx aeqv, dauh dorn yaac liemh zeih haiz m'nqorngv mun, haiz jaang zietc tauv mv cuotv qiex. Yo, yaac liemh zeih daic nyei lorh. Ninh mbuo mv duqv aeqv, ninh nyei gorm daaih mbuox wuov ndau laangz mienh haaix daaih mangc goux. Gan nzaaux sin daaih an jienv wuov ndau. Nqa'haav hnoi naaiv ninh mbuo cingx daaih mingh zoux janx-daic benv daaih dapv jienv. Lorz mienh daaih tengx zoux zei nor maah. M'hitv naaic se m'dauh dorn nyei wuonh mbaeqv yaac zuqc naaic yiem lorqc hungh nyei baeng. Dorh jienv ninh nyei wuonh mbaeqv njiec ga'ndiev mingh buangh yiem lorqc hungh sienh zuiz aqv loh. Ninh mingh taux naaic ga'ndiev yiem lorqc hungh nyei dorngx naaic yie, taux naaic dauh norm dorngx aeqv, ninh mangc buatc dongh wuov ndaangc wuov dauh mienh, ndaangc wuov dauh ong maaic doqc bun ninh wuov. M'dauh ong naaic se daaih zorqv doqc la'haiz, zorqv haaix nyungc saeng-kuv la'haiz mingh maaic camv haic nyei, setv saeng hoic maengc camv haic wuov hoc wuov. Yiem lorqc hungh zorqv dauh ong naaic mingh sienh zuiz oc. Zorqv mingh an jienv ndau wuom-tongh, hiuv wuom ndongc haaix nyei jorm daaih, hiuv wuom mbueix daaih doz bieqc doz bieqc hnangv. Zorqv fanh ziu la'haiz daaih an jienv daaih ndongc haaix nyei mbiaatc. Buatc dauh ong naaic daaih yiem naaic ngaih ngaih ngaih, ngaih mv duqv aqv, diev mv duqv aqv, daaih ngongh ngongh ngauh nyei, njungh njungh njuonv njuonv nyei yiem naaic gu'nyuoz wuom-tongh. Tinx tinx mv duqv, hnangv nor deix zoux zoux mv duqv. Naaic yiem jienv gu'nyuoz mv baac la'buo daaih zorqv naaic hiec forv, hiec lipc daaih forv jienv ninh nyei buoz-zaux. Yiem naaic gu'nyuoz naaic ngaih zuiz aqv. Mingh daaih mv go camv maiv yaac buatc ninh nyei maa. Ninh mbuo daaih zorqv ninh nyei maa mingh wuonx jienv wuov ndau hiec longh. Ninh mingh taux wuov mingh jauv ninh nyei maa gorngv waac. Ninh maa gorngv se, Ov, ninh saauc daic mingh. Mv daaih zuqc naaic yiem lorqc hungh zorqv ninh mingh wuonx jienv naaic hiec longh aqv. Mv maaih haaix dauh mingh mangc dangh. Mv maaih haaix dauh mingh jauv ninh gorngv joux waac. Yiem kouv gau aqv nor. I dorn-maac daaih yiem naaic mangc jaax gorngv waac nyiemv. Nyiemv gau ndongc haaix nyei kouv, nyiemv gau ziouc mv lauh camv aqv. Naaic yiem lorqc hungh nyei baeng yaac mv bun yiem aqv. Mv bun gorngv waac camv, ninh mbuo heuc yaac mingh aqv nor. Aengx dorh jienv dauh dorn nyei wuonh mbaeqv naaic mingh buang yiem lorqc hungh. Mingh taux yiem lorqc hungh wuov, ninh gorngv se wuov naaic gaax yiem lorqc hungh, ninh dorngc haaix nyungc zuiz yiem lorqc hungh zorqv daaih naaic. Yiem lorqc hungh cingx daaih kuaaiv sou daaih mangc mv maah. O, naaic gaax ninh nyei mbuox hnangv nor heuc, hnangv nor heuc. Yiem lorqc hungh kuaaiv sou daaih mangc aeqv, o, naaic mv zeiz naaic ninh nyei baeng zorqv dorngc nyei aqv. M'dauh dorn naaic mv gaengh taux ziangh hoc daic ov nor. Hnangv naaic meih duqv nzuonx aqv. Meih ganh nzuonx meih mbuo nyei yaangh gen wuov mingh yiem aqv oc. Zorqv dorngc meih mingh hnangv nor. M'dauh dorn naaic ninh cingx daaih naaic gaax yiem lorqc hungh, Mienh naaiv ziangh mienh yiem seix zaangc, mbuo zoux doqc zoux cunv, zoux longx zoux ciouv naaiv njiec daic mingh taux naaic yiem gen, m'daaih gengh se zuqc sienh zuiz fai se nor. Yiem lorqc hungh gorngv, Zeiz nyei maah! Meih yiem naaic yaangh gen naaiv meih zoux doqc zoux cunv mienh, meih njiec naaiv meih daaih zuqc sienh zuiz. Meih zoux longx nor meih njiec naaiv meih daaih duqv yiem longx hnangv. M'dauh dorn ninh cingx daaih gorngv wuov naaic gaax yiem lorqc hungh, Zoux haaix naaiv ndongc naaic nyei yaac mv baengh dangh. Zoux haaix naaiv yaac sienh zuiz yaac mv baengh mbaaih. Ndau ninh mbuo nyei laangz naaic maaih dauh mienh naaiv gengh se doqc cunh gau loh. Wuov zoux doqc zoux cunh hnoi-hnoi nor deix hiemx mienh mborqv mienh, nzaeng nyanc nzaeng hopv nzaeng hingh. Zoux haaix nyungc ninh yaac ziangh ndongc haaix nyei ndaauv, yiem ndongc haaix nyei njien-youh baengh orn hnangv. Maaih dauh dorn naaic ninh nyei maa yaac yietc seix mienh fiou suonc, yietc seix mienh fiou yiemh gong. Gorngv waac se mv gorngv joux hieh, mv maaih bienh joux hiemx mienh. Zoux haaix nyungc ninh nyei maa fiou ndongc naaic nyei longx yiemh gong, yaac ziangh mv duqv ndaauv nor. Yiem lorqc hungh cingx daaih bun ninh nyei domh jien daaih kuaai sou mangc aqv. O, domh jien daaih kuaai sou mangc aqv, la'buo gorngv se naaic, la'buo daaih zorqv dorngc dauh dorn nyei maa mi'aqv. La'buo kuangx ganh dauh dorn nyei maa nyei zuiz aqv. Fiou duqv yiemh gong longx wuov deix wuov, la'buo yaac daaih kuangx mv zuqc. La'buo kuangx zuqc benx zuiz hieh mingh. Kuangx zuqc benx ndau wuov zoux doqc zoux cunh nyei jauv mingh. Hnangv naaic la'buo cingx daaih zorqv zuqc dauh dorn nyei maa hnangv. Zingv zingx nyei dauh dorn nyei maa naaiv se yiemh gong longx haic nyei mienh. Njiec naaic mingh nor se oix zuqc duqv yiem longx kuh yiem. Gan jienv dauh dorn nyei maa naaic se yaac mv gaengh maaih zuiz oc. Yaac mv gaengh zuqc daic, yaac mv daaih duqv ziangh jienv nyei hnangv. Ninh mbuo nyei baeng zorqv dorngc daaih hnangv nor. M'dauh dorn naaic ninh aengx gorngv se wuov naaic, yiem lorqc hungh zorqv dorngc ninh mingh aqv. Ninh se mangc gaax heuc yiem lorqc hungh oix zuqc gorngv mbuox ninh, mangc gaax ninh aengx ziangh duqv mbu'ziex norm ziangh hoc ndaauv, ninh nyei maengc ziangh duqv mbu'ziex hnyangx nor. Yiem lorqc hungh gorngv se naaic se lungh zaangc bun daaih hnangv. Naaic mv dungx gorngv bun mienh hiuv. Naaic haaix dauh nyei maengc ziangh hnangv nor naaic oix zuqc bingx jienv nyei. La'buo mv duqv gorngv cuotv bun mbuox mienh hiuv. Mv baac la'buo zorqv dorngc wuov dauh dorn mingh. Ninh mbuo laengz jienv aengx borqv wuov dauh dorn nyei maengc ziangh ndaauv yietc hnyangx faaux mingh nor. Norm ziangh hoc naaic se duqv 50 dauh norm wuonh mbaeqv zuqv jienv lui-houx huaatv jieqv nyei daaih taux naaic daaih gueic jienv naaic baaix tov yiem lorqc hungh. Ninh mbuo laengz aeqv, wuov dauh dorn naaiv njoux duqv ninh mbuo cuotv daaih. Ninh mbuo nyei fiou suonc, ninh mbuo nyei fiou gong-daqv wuov, ninh mbuo laengz bun wuov dauh dorn nor. Yiem lorqc hungh cingx daaih sienh mangc ov, m'deix 50 dauh mienh naaic se dongh ndaangc wuov dauh dorn njoux wuov deix 50 norm doqc wuov. Norm ziangh hoc naaiv yiem lorqc hungh cingx daaih gorngv nyei hnangv naaic duqv nyei. Hnangv naaic se bun wuov dauh dorn ziangh ndaauv faaux, ziangh tim faaux 30 hnyangx faaux mingh. Aeqv, maaih wuov dauh dorn nyei aa maa naaiv, ninh mbuo zorqv dorngc mingh naaic se gan jienv naaic sienh zuiz nor, naaic ninh nyei maa mv gaengh zuqc daic lorqc. Ninh mbuo zorqv dorngc mingh hnangv naaic aeqv, ninh mbuo oix zuqc bun wuov dauh dorn nyei maa yiem longx, mbiev longx faaux mingh hnangv naaic nyungc se hnangv nor zoux. Ninh mbuo bun wuov dauh dorn nyei maa naaiv torqv saeng bieqc buoz-zoih ziouv mingh, duqv yiem longx, duqv nyanc longx, duqv njien-youh baengh orn mv zuqc nzauh nor. Gorngv baac aeqv, cingx daaih wuov dauh dorn nyei wuonh mbaeqv yietc nzuonx aqv. Naaiv hitv naaic se wuov dauh dorn nyei gorx naaic, ninh mbuo yaac daaih nzaaux wuov dauh dorn baeqc nzengc dorh mingh, nzaaux nzengc sin dorh mingh dapv janx-daic benv nyei maah. Lorz sai mienh daaih gan zoux sai nor, sai mienh mv gaengh taux aeqv, wuov dauh dorn ndaapc janx-daic benv nqoi cuotv daaih mbouv. Wuov dauh dorn naaic ninh cuotv daaih ninh fingx daaih, ninh cingx daaih gorngv nzengc mingh mbuox ninh nyei gorx, ndau laangz mienh yiem naaic camv nyei, haaix dauh yiem naaic daaih duqv muangx nzengc loh. Ninh daaih gorngv nzengc ninh njiec taux naaic yiem lorqc hungh sienh zuiz naaic, mingh taux haaix ndau buangh zuqc mbu'ziex kang, Jauv yiem lorz Hungh Kungx gorngv waac hnangv haaix nor. Ninh daaih gorngv nzengc mingh mbuox ndau ninh nyei gorn ndau laangz mienh haiz daaih duqv haiz duqv hiuv nzengc mingh. Mienh mv haiz wuov deix wuov gorngv mienh horpc mv nangc sienx. La'buo buatc jienv mv dauh dorn nangh cuotv daaih, haiz mv dauh dorn gorngv aeqv, Ih, deix mienh naaic ninh mbuo gengh sienx ov, ninh mbuo gamh nziex haic nyei. Ninh mbuo cingx daaih dorh naaic daaih zunh gouv gorngv bun mienh muangx. Ziangh mienh yiem seix zaangc naaiv oix zuqc fiou longx yiemh gong, mv dungx zoux cunv mienh, mv dungx hoic mienh. Hoic mienh mv baac aeqv, yangh gen mienh mv hiuv duqv, mienh mv buatc, mbuo yaac jiex duqv nyei. Mv baac aeqv, dangh saauc nzuonx seix taux yiemh gen naaic, yiem lorqc hungh ninh mbuo sienh zuiz. Zuiz heng zuiz hieh naaic m'daaih zuqc sienh aqv, mv haih biaux duqv piatv aqv nor. Aeqv, maaih haaix dauh fiou duqv yiemh gong longx, fiou duqv zingx wuov deix wuov, taux ziangh hoc nzuonx deic-bung naaic yaac mv zuqc kouv. Yiem buangv mbuo nyei hiaangx dauh cingx daaih zuqc nzuonx deic-bung hnangv. Nzuonx taux naaic deic-bung aeqv, ninh mbuo yaac sienh mbuo nyei, maaih yiemh gong longx nor, yaac ninh mbuo bun mingh torqv saeng bieqc wuov ndau buoqc-zoih ziouv, zoux buoqc-zoih mienh nyei gu'nguaaz, cingx daaih duqv yiem longx baengh orn nor. Loz-hnoi maaih dauh sieqv, mv maaih diex mv maaih maac, ninh ganh yiem. Ninh cuotv seix daaih ninh nyei diex maac yaac nzuonx deic-bung nziouv nyei. Zengc njiec ninh ganh doh doh naanc naanc nyei yiem. Yiem gau hlo deix ninh yaac mingh gan ndau laangz mienh mangc ngongh. Ndau laangz mienh se yaac korv-lienh mv dauh sieqv nyei. Mv dauh sieqv gan ninh mbuo mangc ngongh nor, ninh mbuo yaac bun jienv hueiv, bun jienv lai la'haic nzuonx daaih ganh zouv nyanc. Hlo deix benx sieqv-dorn naaiv ninh yaac haih mingh gan mienh gaeqv zaangh maaic, tengx ndau laangz mienh naaic mingh nyiex zaangh lo haaix. Zoux gau maaih hnoi mv dauh sieqv naaiv, ninh mingh gaeqv duqv deix wuov ndau gemh nyei lai naaic, dorh jienv mingh wuov haav hei mingh maaic, mingh ganh hei sau nziaauc. Mingh taux naaic ninh zorqv ninh nyei lai baaih jienv ndau hei hlen naaic maaic. O, naaic gemh nyei lai se kuv nyei. Da'bangc se ninh yaac mv zuqc zuov lauh. Mienh yaac gan ninh maaiz nzengc ninh nyei lai nyei. Yaac mv duqv camv lorqc, mv baac aeqv, duqv deix nyaanh nor gaux ninh mingh ndau hei sau nziaauc longc haaix nziaauc nyei. Ninh dapv jienv deix nyaanh naaic mingh sau hei nziaauc loh. Ndau naaic sau mangc buoqv dorngx, mangc buoqv huox naaic yaac mv maaih nyaanh maaiz, mv baac yaac oix mangc nyei. Hei naaic mienh camv nyei. Ninh jiex gau taux maengx hei horngh naaic, buatc maaih dauh ong yiem naaic hiaangv mbiauz maaic, hiaangv doqc la'haic maaic. Buatc maaih dauh ong zorqv duqv norm doqc daaih, an jienv naaic nzaeng oix haqv oix haqv aqv. Dauh sieqv naaic ninh buatc norm doqc naaic gengh se haaix jangx norm doqc naaic nzauh haic oix nyiemv aqv nor. Haaix jangx oix heuc mienh njoux ninh fai se nor ni nor. Mangc daaih buatc nor doqc naaic ndengh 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 wuov. Haaix jangx wuom-mueic daaih oix cuotv oix cuotv fai se mangc. Eix leiz naaic daaih tov mienh oix njoux ninh fai se nor. Dauh sieqv mangc mangc buatc korv-lienh haic nyei. Ninh cingx daaih ziex heuc hingh mingh. Heuc m'dauh ong mv dungx haqv norm doqc. Mangc gaax m'dauh ong naaic maaic norm doqc mbu'ziex nor se maaic bun ninh nor. M'dauh ong gorngv se mbu'ziex mbu'ziex nyaanh. O, dauh sieqv naaic ninh zorqv ninh nyei maaic lai nyei nyaanh daaih saauv yaac mv gaux mbouv. Liuz aeqv, ninh cingx daaih jangx zuqc ninh dangh norm buoz-jiem nor. Norm buoz-jiem naaic zuqc m'daaih nyaanh hnangv. Ninh cingx daaih tutv norm buoz-jiem daaih zorpc jienv, funx bun dauh ong. M'dauh ong yaac tongx i maaic bun dauh sieqv nyei. Dauh sieqv naaic ninh hopv jienv norm doqc aeqv, yaac mv maaih nyaanh longc loh, mv maaih zinh gaux mingh gaanv hei maaiz haaix nyungc aqv. duqv norm doqc ganh hnangv. Ninh buatc nor doqc naaic se da'daanx taatv nzengc aqv. Cuotv deix nziaamv nor ninh korv-lienh nyei, ninh hopv jienv nor doqc naaiv nzuonx. Yietc zaqc gan jauv nzuonx nor loh. Nzuonx taux biauv naaic ndau sou-bungh naaic, ninh zorqv duqv nor tong-bun. Nor tong-bun naaic loz nzengc huv huv hnangv, mv baac a'jangc duqv jienv wuom nyei. Tong-bun nquaqv nquaqv wuov hoc wuov, ninh cingx daaih zorqv zaeng jienv wuom, zorqv nor doqc an jienv gu'nyuoz. Ninh zorqv ninh nyei hnaangx naamx daaih uix norm doqc. Lungh hnoi naaic ninh mingh gaeqv deix baav ndie-miev daaih, mborqv mborqv muotc daaih gan norm doqc naaiv biou jienv norm doqc nyei deix-daanx. M'daaih lungh hnoi lungh donx naaic ninh yaac hnaangx, ninh yaac uix deix hnaangx norm doqc. Yiem gau duqv i hei aqv. Ninh buatc norm doqc nyei deix-daanx naaiv longx nzengc nyei loh. Norm doqc nyei deix-daanx naaic buatc njiemv njiemv wuov, nzueic nyei lorqc, a'jangc hinc daaih hnangv jiem nor, njang nyei nzueic nyei. Ninh buatc nor doqc longx henv nzengc aqv, ninh cingx daaih hopv jienv nor doqc naaiv mingh wuov ndiev suang naaic mingh bungx ndiev wuom domh hlo nyei wuov. Gan jienv jauv mingh taux ndiev suang naaic, ninh ginv ndau wuom domh hlo nyei ndo nyei wuov, hei heng bungx nor doqc njiec naaic mingh. O, nor doqc naaic haaix jangx hiuv nyei nor. Bungx nor doqc njiec naaic wuom domh mingh yaac, doqc yaac mv mingh aac. Yaac guinh nzuonx daaih ndeng jienv jaang, ndeng jienv m'nqorngv naaic mangc mv dauh sieqv ndongc haaix nyei hngongx. Ninh haqv haqv ninh nyei buo siangx m'nqorngv nor, eix leiz zoux daaih se baaix mv dauh sieqv, laengz zingh mv dauh sieqv nor hoc aqv. Haqv buo siangx m'nqorngv liuz nor, ninh cingx daaih guinh wuov huaav wuom wuov bung wuov mingh hungx jienv naaic wuom domh ndoqv mingh. Gunv njiec gunv zemh, gunv njiec gunv zemh, njiec dangh nor se mv buatc haaix ndau nyei. Dauh sieqv naaic ninh bungx jienv norm doqc liuz ninh yaac nzuonx aqv. Nzuonx taux biauv naaic se lungh hnoi naaiv ninh daaih hnangv ndaangc wuov nor hnangv lorqc ninh nyei gong aqv. Mingh gan mienh gaeqv zaangh, tengx mienh gaeqv dungz miev lo haaix, bietv deix baav hueiv, bietv duqv kuaaiv baav zinh nyaanh longc. Yiem gau hnyangx naaic taux cietv betv hlaax nyei ziangh hoc aqv. Wuov hnoi naaic se haiz duih mbiungc hlo haic nyei. Borngz mba'ong ndongc haaix nyei mbui, mba'litc douz ndongc haaix nyei seix aac, borngz nziaaux yietc norm deix hlo. Duih mbiungc daaih mv haih dingh ov, duih duqv noic haic nyei. Duih liuz buo hnoi buo muonz, daaih duih mbiungc yietc norm deix hlo, daaih nzoh nzoh nyei hnangv doz wuom naaiv. Duih duqv buo hnoi buo muonz, taux da'faam wuov hnoi yaac jieqv lungh jieqv ndau nyei, ndau mbaang njiec loh, wuom-loc guaatv loh. Ndau laangz mienh nyei biauv naaic se daaih wuom guaatv waaic nzengc aqv. Maaih deix nor daaih biauv yaac daaih zuqc wuom torngx nzengc. Mienh yaac zuqc wuom torngx, saeng-kuv yaac daaih zuqc wuom torngx aqv. Zoux gau mv dauh sieqv zuqc yiem mv jienv aqv, liemh mv dauh sieqv yaac daaih zuqc wuom torngx nzengc aqv loh. Dauh sieqv aeqv, ninh gengh se wuom torngx ninh njiec wuov ndiev suang gu'nyuoz naaic, daaih nie nie la'biv la'biv, ndiangx nyei ndiangx hnangv, mbiouh mbiouh nyei torngx jienv mingh. Torngx taux naaic suang mbu'ndongx aeqv, ninh yaac buatc dauh gu'nguaaz faix nyei, mbiouh mbiouh nyei yiem jienv naaic, ninh yaac da'maanh da'maanh baanx jienv mingh taux hopv duqv mv dauh gu'nguaaz daaih. Ninh hopv jienv mv dauh gu'nguaaz mv baac mv haih cuotv mv duqv lorqc. Wuom daaih naaiv deix zoux zoux mbiouh mbiouh nor torngx jienv ninh mingh hnangv. Mv haih cuotv mv duqv, mv haih fungc zoux aqv. Zoux gau ninh haiz nzengc qaqv aqv loh. Muangx haiz zemh jienv njiec aqv loh. Mv nzunc siangx mv nyungc se m'daaih haih zuqc daic maengc hnangv mv bei. Ninh se laih lih daic mv daic mv baac da'maanc da'maanc hopv jienv dauh guaax, sung jienv dauh guaax bun wuom gunx mv zuqc wuov dauh guaax hoc. Maaih ninh ganh nor daaih wuom gunx zuqc ziex siangx nqi nqungh nqaetc nyei aqv. O, zoux gau muonc haaix gengh se daaih zuqc guangc guangc buoz zaux aqv. Daaih zuqc njiec naaic wuom sueih binc loh, mv haih ziangh mv jiex nor muangx daaih aqv. Norm ziangh hoc aqv yaac, o, liemh zeih haiz wuom miangv miangx nyei. Ninh haiz ninh zueiz zuqc norm hnangv la'bieiv nor leiz, mv nzunc siangx naaiv yaac mv haiz ziemh mi'aqv. Haiz mbiouh jienv mbiouh jienv cuotv aqv. Muangx haiz haaix jangx zueiz zuqc la'bieiv nor mv baac aeqv, yaac haiz haih mingh nyei. Hnangv la'bieiv nor mbuo zueiz zuqc naaic ninh yaac yiem dingc wuov hnangv. Ninh haiz zueiz jienv jienv nyei, zueiz jienv mv haih ndortv mv baac aeqv, haiz mbiouh jienv dorh jienv ninh cuotv aqv loh. Ninh hnamv daaih win naaiv nziex zueiz zuqc ndiangx mv bei nor. Mv baac aeqv, ninh hnamv daaih nyungc guv liangc se haih maaih maengc cuotv nyei, muangx haiz daaih dorh jienv ninh cuotv mv huaav, suangx hlen mv bung hnangv. Mbiouh mbiouh nyei gunv zoux gunv cuotv, gunv zoux gunv cuotv fatv. Wuom ndongc haaix nyei seix mv baac aeqv, m'daaih haiz cuotv duqv ndongc haaix nyei yaauc hnangv. O, cuotv gau mv lauh camv aqv. Ninh daaih hopv longx wuov dauh guaax nyei mv bung lorqc. Cuotv gau mv lauh camv aeqv, se haiz ninh cuotv mbiaangx mv huaav ga'nyiec suangx hlen daaih. Mangc longx aeqv, o, m'daaih buatc se duqv yietc norm doqc. Norm doqc naaic se daaih zuqc naaic loqc nyei wuom nie la'haiz gitv gau ziangh sin daaih nguai yangv wuov, buatc ndeng nqorngv cuotv daaih naaic se hiuv duqv doqc hnangv. Buatc buoz-zaux la'haiz nyorng jienv ndau ndongc haaix nyei hlo aqv. Lomh wuov yietc zungv dieh hlo hoc. Ninh hiuv duqv naaic se ndaangc wuov ninh njoux norm doqc wuov, norm doqc cuotv daaih tengx ninh mbaav nor. Mv baac aeqv, ndaangc wuov norm doqc wuov yaac faix nyei hnangv lorqc. Aeqv, ih zanc norm naaiv yaac ndongc naaic nyei hlo aac. Nziex norm doqc wuov haih benx fin-jaa daaih cuotv daaih tengx ninh hnangv nor. Dorh ninh cuotv huaav suangx hlen go nyei daaih. Norm doqc naaic daaih ndeng jienv jaang mangc ninh ndongc haaix nyei borqv. Mangc dangh ninh nor, lauh aax nyei cingx daaih buatc norm doqc naaiv morngx nza'baeng. Nza'baeng nqoi liev duqv cuotv norm buv ndongc haaix nyei nzueic oc. Liev duqv norm buv ndongc haaix nyei nzueic, njangv junh nyei njiemv njiemv wuov. An jienv m'dauh sieqv nyei sin-hlen. Norm ziangh hoc naaic se m'dauh doqc naaic ninh yaac liemh zeih benx diuh jung daaih, nzetv nzetc njiemv njiemv wuov. Wuov benx yietc dauh jiu hungh daaih, yaac nor hlo, yaac nor hlang, yaac nor deix ndaauv aac. Guinh i buo nzuonx nor nzetc nzetc nyei ndaix jienv faaux gu'nguaaic lungh aqv. Gunv faaux gunv muotv, gunv faaux gunv muotv, faaux dangh hnangv mangc mv buatc haaix ndau nyei. M'dauh sieqv ninh cingx daaih cau ninh nyei buoz nzaaux, nzaaux norm buv naaic daaih dapv jienv siou jienv. Ih zanc naaiv ninh mingh gau gengh se kouv haic loh. Oix nzengc qaqv aqv, mv maaih qaqv aqv. Mv baac ninh cuotv ndau suangx hlen daaih naaic ninh yaac leih go nyei. Mv nzunc siangx naaiv wuom zungv guanh mv taux aqv. Ninh cingx daaih hopv longx m'dauh guaax nyei yiem naaic hitv dangh kuonx nor. Ninh cingx daaih lorz jienv jauv nzuonx mv jiex la'buo nyei laangz daaih. Mv jiex la'buo nyei laangz naaiv maaih deix yaac m'daaih yiem longx nyei lorqc, maaih deix nyei biauv zungv guanh mv zuqc. Naaic se ziangh laangz mienh se guanh zuqc i biaa huov hoc hnangv. Maaih deix zungv yaac m'daaih mienh biaux cuotv daaih, maaih deix nyei yaac m'daaih wuom guanh yaac torngx lorz mv buatc haaix ndau. M'dauh sieqv naaic se nzuonx daaih naaic la'buo nyei laangz naaic, maaih deix yaac lingh deic haaix naaiv guanh zuqc waaic camv nyei, ndeic haaix nyungc yaac guanh zuqc camv nyei. Ninh zorqv norm buv daaih naaiv ninh dorh mingh maaic duqv nyaanh camv nyei. dorh nzuonx daaih yaac mv zeiz ninh ganh longc lorqc. Ndau laangz mienh naaic se haaix dauh nyei lingh ndeic waaic camv, maaih mienh maengc la'haic waaic camv wuov buoqv wuov. Ninh zorqv daaih taan taan, bun yietc dauh duqv deix, yietc dauh duqv deix. Maaih deix se dorh mingh zorc baengc, maaih deix se dorh mingh zorc biauv, maaih deix yaac dorh mingh zorc lingh, zorc ndeic la'haic. Dauh sieqv nor ninh nyei biauv yaac m'daaih faix nyei hnangv lorqc, mv baac oix zuqc zuqc guatv waaic nyei. Ninh ganh yaac m'daaih aengx cingv mienh gan ninh zoux duqv nor biauv hlo deix nyei, zoux longx nyei, kuh yiem nyei, mv zuqc siangx. Ninh hopv jienv m'dauh guaax naaic se m'dauh guaax nyei diex maac ziangh biauv m'daaih zuqc wuom torngx nyanc loh. Nqa'haav naaiv liuz mbuo lorz buatc sei, dongh dauh faix dauh nyei yiem wuov ndiev suangx hlen, dongh dauh faix dauh nyei hnangv. Dauh sieqv naaic ninh cingx daaih, ninh ganh dorh jienv m'dauh guaax hlo aqv, zoux ninh nyei gu'nguaaz mv zuqc siangx. Dauh sieqv naaic ninh zungv tengx duqv mienh camv nyei. Ndau laangz mienh haaix dauh zungv laengz ninh nyei zingh camv haic oc. Yiem naaic daaih se yietc laangz mienh zungv korv-lienh m'dauh sieqv. Haaix dauh maaih haaix nyungc wuov, ninh mbuo butv zoih wuov, ninh mbuo zungv daaih tengx deix m'dauh sieqv nyei. Ndau laangz mienh naaic ninh mbuo hnamv daaih, ziangh mienh naaiv se mangc mv buatc, yiem longx nyei hnangv lorqc, yietc dangh gong hnangv, haih ndau mbaang loqc guaatv, gauh la'mbuo nyei laangz waaic ndongc haaix nyei siang, gauh waaic mienh maengc ndongc haaix nyei camv. Yiem naaiv daaih la'mbuo zungv oix zuqc lomh nzoih heuc ndaauv, lomh nzoih horh norh, lomh nzoih laanh tengx laanh nor, la'mbuo yaac haih hnamv duqv cuotv hnangv naaic daaih. Norm laangz naaic se yiem naaic daaih la'mbuo haih hnamv doic nyei, lomh nzoih horh norh yiem longx baengh orn nyei. Mv diuh gouv naaiv se yaac aengx gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Naaiv baav lienh se benx zuqc buo diuh gouv nor. Mbuo mienh muoz zaqv deix mbu'ndoqv an jienv naaiv, njang hnoi mbuo duqv zipv muangx camv diuh gouv yiem nqa'haav. Laengz zingh camv oc. Mbuo mienh muoz yiem longx baengh orn.